Mario, me kot mwa, kot linn ale? Ale, ok. C'est ok la? Fine? Ale. Wi. Et chers auditeurs de Mo Radio, et bon après-midi et bienvenue à notre émission de ce mercredi. Pour ce mercredi, nou ena comme invité Touria Prayag, éditorialiste, journaliste à l'Express, et aussi auteur, ki ena à son actif deux livres déjà. Et le premier, c'était le, on a When Mauritius Lost Its Bedside Manners. Et l'autre, c'était le Provisional Charges. Provisional Charges. C'est ça. Donc là, et bienvenue Touria, à notre émission. Bon après-midi. Merci Harish. Bonjour à vous, bonjour aux auditeurs de Mo Radio et à la diaspora et à l'île Maurice aussi. Mersi. Touria, nou pou koumans avek enn kestion ase klasik avek ou. Ou finn ekrir boukou kom editorialis e ou finn denonse, ou finn met an limier boukou bann pazwar e ou finn ena bann lopinion ase transe lor plizier size. Donk, mo ti pou demann ou, apre otan dekri, ki linpresion ena? Eski ou finn ena linpresion kelkepar ki finn pres dan ledezer oubien ou panse ki ou lavwa finn antann par le Morisien? Difisil pou reponn a enn kestion koumsa. Eski konbien lefe enn editorialis li ena lor so lektora? Li bien difisil pou kone. Eski parfwa, eski ou pe pres a bann konverti deza, oubien eski ou tous dimoun ki pa ti pans sa ang la ki ou'nn pran, apre li koumans reflesi d'une autre manière. Mo lespwar, se ki mo'nn kapav pous dimoun ki li dakor avek mwa, ki li pa dakor avek mwa, sa zame ti enn problem pou mwa, me mo espere ki mo'nn pous zot pou reflesi lor bann lide ki souvan ti kont-kouran, ki mo ti pe met lor laplas piblik. L'idée n'était pas vraiment de convaincre, mais plutôt pous dimoun vers une réflexion. Pa aksepte tou sa ki ou pe trouve, pa aksepte tou sa ki ou pe ekoute, tou sa ki ou pe lir, tou sa ki MBC pe montre. Kapav ena enn lot lektir de tou sa bann evennman la. E mwa, sa ki mo ti fer, mo ti invit bann lekter pou reflesi lor sa bann ang la ki kapav zot pa ti panse avan. Mo zwenn boukou dimoun ki dir mwa, mo bien kontan lir ou bann editorio, mem si defwa mo pa dakor avek ou. Me si ou pa dakor avek mwa, mo bien kontan. Mo osi kontan kan ou dakor ke kan ou pa dakor. L'essentiel pour moi, c'est créer un débat. C'est du choc des idées que jaillit la lumière. Pa kapav zis enn sel fason reflesir, enn sel fason ekrir, enn sel fason vwar bann evennman. Defwa, mwa, mo pran le rôle de l'avocat du diable. Les dimoun ale sa kote la, allons voir l'autre côté. Ki pou arive si nou get sa lot lektir de cet événement? Ki pou arive si nou get enn lot fason de reflesir, enn lot fason de get bann zafer? E donk, Touria, ou ti enn kikenn ki rezoliman kont lapanse inik. Alor, si mo bien sezi ou. Wi, exakteman. E sa, lapanse inik, li vinn de plus en plus prevalan, li vinn de plus en plus penalize, li vinn de plus en plus ostracized kan ou panse diferaman. Kapav panse diferaman petet, me pa bizin exprim ou bann lide. Me dan enn demokrasi, ena enn kouran dide ki telman diferan ki dimoun bizin aksepte bann deba kontradiktwar, evidaman, avek bann prev, avek enn lozik ki swivi, avek bann prev ki ou montre. Pa zis, ah, mo diferan, mo pans koumsa, apre, respekte sa panse la. Non, mo pans koumsa, Vwala ki fer, kapav ou pans a lot zafer, kapav ou pena tou bann eleman, kapav ou pa anvi get tou bann eleman, kapav ou ena enn lot lektir de sa bann eleman la ki ou ena, me dan enn deba, sakenn prezant so bann lide, sakenn prezant so lektir, so fason get les choses. Epi, à la fin de la journée, sak lekter, li pou ale avek enn refleksion, pa avek mo bann ide mwa, me avek enn fason de voir les choses, avek enn refleksion ki li kapav menn kelke par ou li pa kapav mene, sa li enn lot deba. E Touria, ou parey kouma mwa, donk ou kone deza ki nou a kelke semenn oubien kelke mwa de prosenn eleksion zeneral. E dapre ou, ki pou bann prinsipo anze de sa prosenn eleksion? Ou kone, si ou koz avek bann Morisien la, bann la zot pli gran sousi, se eski nou pou gagne bann eleksion free, fair and credible. Sa li enn gran sousi boukou bann Morisien. Akoz zot pa kone, mintnan ena boukou fason inflians eleksion pou ki li ni free, ni fair, ni credible. E donk, sa ki bann Morisien espere, se ki ena enn konpetision senn avek, on an equal footing. Pena enn kanpagn sal, sa au-dessous de la ceinture, ena bann fake, deepfake, bann nouvel ki pa vre, e enn MBC qui ne respecte pas le MBC Act. Donc ça, pour moi, les enjeux vont être ça. Et le Mauricien est beaucoup concerné par sa aspect la. Pa kisannla ki pou gagne, kisannla ki pou perdi, me eski nou ankor dan enn demokrasi kot ena enn jeu egal, kot nou kapav sanz gouvernman kan nou pa kontan, kot nou kapav met parti politik ki nou anvi, kan nou anvi, oubien eski nou kondane a aksepte ki eleksion la, li touzour pou rigged d'une manière ou d'une autre, epi arive enn sertin moman, pa neseser mem ki ena eleksion. Mintnan, mo mansionn, par exanp, enn sel pwin ki, dayer, li mem pa controversial, se la MBC. Jean-Claude Delestrac, enn fwa, dan enn so bann interview, li'nn dir, tan ki la MBC pe opere fason la ki li pe opere zordi, zame nou pa kapav koz bann eleksion free and fair. Eleksion pa pou lib. Si ou trouve kouma zot ti raporte le meeting du 1er mai, me fransman, ti enn ti pe exagere. Je veux dire, tou dimoun kone, mintnan, tou dimoun al lor Facebook, tou dimoun gagn bann foto, bann footage de video. Nou tou kone ki'nn arive, kisannla ki'nn al kot sa. Me kan nou asize pou get MBC aswar, zot ena enn lot istwar ki vinn, mo pa kone kot li sorti, me sertennman pa baze sur une couverture des événements, kouma zot inn arive se zour la. Mo donn enn ti lexanp la, akoz mo pa anvi osi al retourne lor les élections de 2014 et l'épisode Katori, dernière minute, kot les autres partis pa ti gagn drwa de repons, et cetera. Donk, nou pa kone ki pou arive sa eleksion la, e li enn vre traka, enn vre sousi pou bann Morisien ki se demann ki pou arive. Eski nou pou kapav gagn enn eleksion kot nou vwa pou ekoute e li pou tradwir an vot, e eski batay la, li pou fer a pie d'egalite? E Touria, ou finn koz la MBC, zisteman, mo ti ena enn kestion pou ou lor la. Ki ou panse de sa explwatasion ki MBC pe fer preske kotidiennman, de sa insidan, ant gime, ki finn ena lie le 1er me, kot le Parti Travayis ti expilse so kameramenn ek so zournalis de so meeting? Ki ou panse de sa explwatasion de la MBC, de set insidan? Wi, mwa, fransman, mo pa ti dakor pou ki sas la MBC du meeting. Nou kone kifer li'nn al laba, nou kone ki kouvertir zot ti pou fer, akoz dayer, zot ti al laba kan bann la ti ankor met mikro, met bann sez, et cetera. 9h15, 9h30. Wi, li ti avan, bien avan, li ti kler ki zot ti pe rod enn vid par la, enn soular par isi, enn lesien par la, pou ki film sa, apre galope ale pour faire une autre couverture de l'autre événement. Sa li ti kler, sa nou kone, sa pa ti ena okenn disagreement lor sa. Me selman, mo trouve ki pa ti bizin osi dir zot ale. Bann la inn vini, pa zot fot osi, sa, bann la ki'nn al laba. Zot vini pou fer enn travay ki bann la dir zot al fer. Les zot fer sa travay la, apre les lapopilasion zize. Lapopilasion ki reflesi, li pou get la MBC, zot kouvertir, li pe get osi kouvertir lezot media. Apre zot pou deside kouma zot pou analiz le jour du 1er mai. Me kan bann la inn sorti, inn dir zot ale, pa reste, et cetera, li'nn vinn, kouma dir, zot donn zot enn lokazion pou ki zot zwe se jeu de la victime la, ki zot ti pe rode kan zot vini boner koumsa. Donk sa, li pa ti bizin fer. Mintnan, zot inn gagn sa lezo la, me zot inn ale, sa gramatin tanto, bizin mem zafer, servi mem pla, met boukou zepis, tir par isi, met par la. Donk, pou mwa, li ti enn erer de stratezi de dir zot ale. Dir zot mersi, vini, ena enn lesien par la, ena enn misie laba ki pa vinn pou meeting, me li ti sou, li ti pe dormi isi, pran enn foto, lezot montre sa dan zot kouvertir du 1er mai. Donc, c'était une erreur et bann la inn zwe le jeu de la victime, avec raison, si tu veux, parce que pa les zot fer la kouvertir. Voilà. E kouma boukou bann Morisien, e osi ou bizin finn pran konesans, ou bizin finn trouv bann foto di direkter zeneral de la MBC e di direkter de linformasion de la MBC prezan o meeting du 1er mai du MSM a Vacoas. Kouma ou akeyir sa antan ki zournalis? Kouma ou pran sa, ou? Wi, ou kone, Harish, depi lontan, mwa, mo pran sa kouma enn zafer ki na pli sok mwa ditou. Akoz telman dan sa nouvel kiltir la ki nou ena, bann sef d'institision, pa selman ki zot pa indepandan, me zot na pli anvi mem fer sanblan d'être indepandan. Si ou trouve tou bann sef d'institision, tou bann heads of institutions ki al dan bann meeting, ki afis zot ouverteman, me li ahurisan, li pa posib ki koumsa, par exanp, bann direkter MES, ti trouv bann la dan enn meeting. Zame mo ti trouv, par exanp, kouma li apele, Fanchette, so prenom ki mo'nn bliye. Li Fanchette? Wi, ki li pou al enn meeting pou asiz laba kan li ti dan enn direkter du MES. Zame mo trouv Manu Bheenick antan ki direkter de la Banque de Maurice, li ale, li asiz dan bann meeting. Okontrer, li ti lager avek bann minis akoz li, li ti ena enn rol pou defann laroupi. E kan bann la ti anvi interfere, li ti bien feros, li pa ti laba pou fer zot plezir. Me la, kan mo trouv dimoun, Dan Callicane osi, li ti direkter de la MBC, mo pa pe dir ki li ti totalman indepandan, me zame mo ti trouv li dan enn meeting. It was below him, beneath him. Li ti ena enn travay pou fer, li ti pe ale, ti pe fer li. Me donk, kan mo trouv dimoun ki sanse et indepandan, dan bann institision, kot ena enn akt ki dir ki zot bizin azir indepandaman, kan mo trouv zot afise zot kouler politik ouvertman, fransman, li na pli sok mwa ditou. Mo kapav, mo pa pou mem remarke, telman nou inbibe par sa nouvo kiltir la, kot pa neseser ki ou indepandan, pa neseser mem ki fer sanblan ki ou indepandan, zis tan ki sa bann la ki o pouvwar, zot kontan, samem ou fini ou rol, ou fini ou travay, samem ou travay, samem ki fer bann la pepe. E, Touria, zis pou enn ti rapel, pou konn ti enn nom ki ti esap nou, mo panse nou konn enn tipe koz MES, enn tipe koz de Lucien Finette, n'est-ce pas? L'ancien directeur, c'est ça? Wi. E Touria, kouma mwa, kouma bann Morisien ankor enn fwa, ou finn dwatet finn pran konesans de bann insidan ki finn ena lari labatwar, avek bann dimoun ki pe lager arm dan lame, sab sirtou. E ki ou fer, kouma ou apresie lasitiasion de law and order dan Moris? Me mo krwar ki, kom tou bann Morisien, mo terorize, terifie, akoz li pa enn zafer ki kasiet. Bann la pe bat enn dimoun ziska lamor, mo espere ki li ankor vivan, me mo krwar so bann sans pou sirviv, aparaman, li bien minim. Apre, fer li ouvertman devan tou dimoun, zot pa per, zot pa nanye. Apre bate, boug la, li fini tonbe, li pa pe mem bouze, kontigne bate. Sa violans la, sa fason la, sa, mo pa kone si mo pou dir sa laenn ki pe pous dimoun pou azir koumsa, li terifian. Ankor pli terifian, se ki law and order, li pe vinn, kouma dir, anba lao. Dimoun na pli per lalwa, na pli per lapolis. Ou pe trouve akote de sa, preske le mem zour ou le landime, nou trouv video enn madam ki enn misie ki pe bat li, li osi ziska ki preske lamor, li fini dan ICU. Dimoun pe filme, personn pa vinn an ed, e dimoun la, li pa per. Li pena law and order, avoir peur de la police. Mo krwar ki sa osi, li pe foul kan. Ou pe trouve osi enn dimoun vinn kot twa, li kokin enn papay kot twa, me dabor to pran li, to bat li bien, kan li na pli kapav deboute, lerla to apel lapolis, to donn zot sa dimoun la, to livre zot enn travay deza fe. Apre, bann la telefonn bann zournalis pou dir, "Ey, nou may sa, nou may sa dimoun la, li ti pe kokin." Apre, zournalis ekrir sous la houlette de je ne sais qui, alors que sous la houlette de sa dimoun la, li vini, pran enn prodwi deza livre, pa kapav deboute, pa kapav nanye. Dimoun inn bat li, inn bat li ilegalman, apre zot li. Me mo demann mwa ki pe arive, li, dimoun pe per. E Touria, li ka, bien sir, mo ti pou rapel bann oditer, ka osi mo pe nek ti presize, ki sa bann oter de sa bann troub ki finn ena dan Port-Louis, kot finn ena atak a sa, pa finn arete par lapolis, hein, zot finn al rann zot lekor par zot mem a lapolis. Donk, lapolis pa fer okenn arestasion dan se ka la. Donk, sa bann dimoun la inn ale volonterman, zot finn al livre zot a lapolis, inpe kouma seki pe arive. E enn zafer ki tre anze an se moman, se Touria ki ou finn koz free and fair election toutaler, me nou pe koz boukou an se moman, se de money politics. E ou finn trouv sa, ou trouv bann mwayin ki ti deplwaye, bann gro mwayin ki finn deplwaye pou le meeting du 1er mai par le parti au pouvoir. E ki ou panse, eski money politics pou fos le rezilta de zeleksion oubien lezeleksion mem pou le prosenn eleksion zeneral? Ou kone, kan ou kone lamantalite de boukou de nos bann konpatriot, je crains bien que oui. It will, ena boukou dimoun ki pou aste avek kas la. Akoz nou pa pe koz enn ti kas la, nou pa pe koz peti kas, nou pe koz boukou, boukou darzan. Donk, ena boukou dimoun ki pou, ena boukou darzan, ena osi boukou de post ki ti kree, à ne pas confondre avec la création d'emplois, me kree zis bann post dan la fonction publique, epi pou anbos dimoun. Donk, ena boukou bann fami ki kapav pou dir, me omwin sa kote la, mo garson pou gagn enn ti travay, mo tifi pou koumans gagn so lavi. Isi, omwin, mo gagn enn 50 000, se pa 100 000, mo kapav pintir lakaz, mo kapav fini sa. On rentre dans des calculs cyniques, malheureusement, ki, kan trouv larzan, e larzan, li pe ale pa zis avek dimoun ki pov, li pe ale partou, mem avek dimoun ki kapav, li kapav sirviv san sa kas la. Donk, li bien sa kiltir de larzan fasil, larzan diab, li bien inkiet mwa, e nou pa kone ki so linpak pou ete lor leleksion de 2024. Evidaman ki pou ena boukou dimoun ki pou kapav aste, aster, zis kestion ki bizin kone, konbien dimoun kapav aste, konbien dimoun ena so lindepandans, li pou pran sa kas la, li pou al vote sa ki li anvi, dapre so konsians, li pou retourne. Sa repons la, vreman, mo pena, mo pa kone, mo espere ki dimoun la ki vini, dimoun ki pou vote, li pou vote dapre so konsians. Me mo pena okenn garanti ki li pou le ka. Touria, ou finn remarke, e probableman kouma tou dimoun dan tou bann Morisien, bann mwayin ki ti deplwaye par le parti o pouvwar dan leleksion, pou le meeting du 1er me, e eski ou panse nou pou ena enn level playing field dan prosenn eleksion? Mo explik mwa, ou finn trouve ki'nn arive avek sispansion servis metro, avek interdiksion pou fer bann drone vole sir Port-Louis. E eski ou panse ki les dés seront pipés dan prosenn eleksion, setadir ki nou pa pou ena sa level playing field la? Eski ou krinn sa? Wi, malerezman, mo panse ki deza, dapre sa ki nou trouve pandan leleksion de 2019, kot ti ena boukou vote suppression, boukou dimoun pa ti vote. Malerezman, e sa ki nou trouve le 1er me ki kler, ki pa ti enn level playing field. Se klerman, li pa mem kasiet sa zwe la. Mo pa kone, mo pa krwar ki li pou ena enn level playing field. Deza, kote larzan, pena okenn konparezon ant le trezor de ger ki le MSM inn amase, e nou kone konbien kontra, nou kone Kistnen Papers, nou kone tou le kontra de Covid, et cetera. Nou pa kone konbien, nou kapav mazine le trezor de ger ki bann la inn amase. Legalman ou ilegalman, sa mo pa pou rant ladan, me antouka, sa kas la, li la. De lot kote, bann la pe koz kof-for 220 milion ki n'a rien du tout konpare avek le miliar ki nou pe koze la. Nou pa pe koz milion, nou koz bann miliar ki amase du kote du MSM. E mem sa 220 milion la, li ankor bloke, li pa pou servi pou sa eleksion la. Donk, li kler ke finansierman, li pa pou enn level playing field zame. E osi, azout la MBC, zis larzan avek la MBC, azout le Electoral Supervisory Commission, quoique les élections sont organisées par the Office of the Electoral Commissioner, me zot ena enn rol pou zwe kanmem. Zot ena enn rol because it's the Electoral Boundaries Commission. Donk, nou kone ki ena boukou bann nomine politik ki, malgre la protestation des citoyens, bann la inn reisi met sa bann la lor the Electoral Supervisory Commission. Donk, mo met sa de kote, me mo panse ki ena le mwayin osi pou fer boukou de fake e de deepfake. E nou kone kisannla ki pe fer sa ouvertman, hein, ouvertman, nou kone ki bann dimoun ki ki la pou fer enn lot travay, bann la pe fer zis sa, zis fake, deepfake, kouma fer mal a lopozision, kouma fer enn zafer ki pli kredib, et cetera. Donk, li kler ki leleksion la, li pa pou free, fair and credible a 100%. Mintnan, nou espere ki omwin a dot nivo, li pa pou ena bann biltin ki pe al promne par la, ki pe al pran ler, bann biltin vagabon. Bann biltin vagabon, hein. Exactement. Nou espere ki li pa pou ariv ziska la, parski la dernier eleksion, li ti un peu honteux, un peu embarrassant pour nous. Quoique le Privy Council ait dit, c'était quand même très, très embarrassant. Mo espere ki omwin zot pa fer nou, rann nou anbarase ziska ce point-là. Me pou free, fair and credible a 100%, mo pa krwar ki nou pou gagn sa lokazion la. E eski ou panse ki dan lavenir, bizin sanz lalwa ki lor eleksion, setadir donn plis de pouvwar a Komision Elektoral, a Electoral Supervisory Commission, pou ki nou kapav gagn bann eleksion veritableman free and fair, kom se le ka an Inde, ou la Komision Elektoral ki pran an sarz konpletman le deroulman de eleksion. E ziska mem le kote administratif, kot limem li koumans fer bann transfer e bann posting de bann ofisie ki pou travay. Eski ou panse ki nou bizin... Non, mwa, mo pa krwar ki se lalwa ki pa bon. Kapav fer enn ti sanzman pou donn enn tipe plis de pouvwar au Electoral Commissioner's Office. Me pou mwa, le problème ne vient pas de là. Parce que c'est les mêmes élections qu'on avait avant, c'est le même commissaire électoral ki nou ti ena avan, c'est le même système ki ti ena avan. Ki'nn arive depi? Ki fer avan, enn gouvernman ti perdi 60-0, 57-0, zot donn lakle, fer enn speech, dir bon kouraz a lopozision ki'nn vinn o pouvwar. Apre, zot al asize dan lopozision, fer le travay de lopozision. Ki'nn arive? Eski nou'nn sanz lalwa? Non. Sa bann lalwa la, nou pa'nn sanze. Eski nou'nn sanz sistem? Non. Eski nou'nn sanz mem le komiser elektoral? Non. Depi ki mo kone, mwa, Irfan Rahman, li la mem, mem komiser elektoral. Maintenant, qu'est-ce qui a changé? Ce qui a changé, c'est la... Qu'est-ce qui a changé entre-temps? C'est ça. Oui, ce qui a changé entre-temps, c'est la culture. Et cette culture-là, c'est chaque parti a une culture. Il y a une culture, il y a des partis qui ont une culture de démocrate et qui, quand même, pas parfaite, zot eseye, me zot kanmem ena bann limit ki zot pa pou franchir. Sa ve dir ki ena bann zafer, mo pa pou kapav stoop that low. Epi, ena bann parti ki ena enn kiltir ki, tan ki mo gagne, mo pa pran kont ki dimoun panse, mo pa pran kont si mo fer bann zafer ki bizin fer, swa mo pa bizin fer. Donc, ce qui a changé, c'est ça. E si ou trouve tou sa bann institision ki nou ti ena, ki ti pe zwe enn travay, ki ti pe zwe enn rol très important, c'est la Banque de Maurice, FSC, ou pran, enfin, le bureau du DPP, mo pa pou koze akoz li lemem, li pa'nn sanze, samem ki zot pe gagn problem azordi, me tou bann institision ki nou ti ena, ti pe zwe zot rol kouma ti bizin. Sa lalwa la pa'nn sanze, sistem la pa'nn sanze, bann institision li lamem, kapav avek mem personel, me lakiltir inn sanze akoz ou'nn pran enn dimoun ki pena konpetans, kapav, ou'nn met li laba pour une raison très particulière, c'est-à-dire fer travay la ki mwa mo dir ou fer, pa fer travay ou travay kom profesionel. Donc, pour moi, c'est pas une question de loi, c'est une question de culture, c'est une question d'institution et les hommes et les femmes à la tête de ces institutions-là. Sa mem ki fer la diferans. Nanye ankor pa konte. Ou kapav sanz lalwa, met mem dimoun, li pou parey. Ou pou remarke kapav, akoz ena boukou dimoun ki dir mwa, me avan to ti fight pour the Freedom of Information Act, e aster la, to res trankil, to pa dir nanye. Me depi lontan, mo pa pe fight pou sa. Depi lontan, mo pa pe demann enn Freedom of Information Act. Akoz mo kone ki nou pou gagn enn lalwa, nou pou gagn enn job pou enn kamarad, enn ti kopin, ti kopinn. Apre, nou pou gagn enn lalwa, enn zoli lalwa, bien ekrir, tou sa, nou pou vot sa lalwa la, me selman, nou pou kapav dir ki, ah, nou ena Freedom of Information Act, me dan lapratik, okenn linformasion pa pou gagne akoz sa dimoun la ki pou mete a la tet de sa linstitision la. Akoz pou bizin ena enn linstitision ki deside si sa se enn sekre d'Eta, si sa pou fer mal a la sekirite nasional, et cetera, ki, an fin de kont, pou deside ki linformasion li pou large. Me sa dimoun la, nou kone ki dimoun zot pou mete, e nou kone osi ki sa dimoun la pa pou donn ou sa linformasion la ki ou pou rode zame. Alor mwa, mo pe dir, les li koumsa. Omwin nou ekonomize enn post de enn lot ti kopin, ti kopinn, epi nou pa dir ki nou ena enn lalwa of access to information quand, au fait, on n'en a pas. Mais je suis un peu cynique, mais c'est comme ça. Me si mo rezwenn ou lor la, parski mo ti pou fer ou rapel ki nou finn gagn mem enn sitiasion kot enn manm de l'Electoral Supervisory Commission, ki pe siez dan enn komision indepandan, li al asiz dan biro Premie Minis pou anim enn konferans de pres avek le Premie Minis dan so biro, e antan ki so avoka personel. Nou trouv sa sitiasion la osi, ki ti kanmem ase bizar, me nou'nn ariv ziska sa pwin la. Donk, li bon ki nou ti bizin fer sa rapel nou sa. Apre, bann la pe dir, finalman, pou nou dir ki ce sont les hommes qui font les institutions, les femmes et les femmes, et non pas le contraire. Se sa. Exactement. Se sa ki bizin. Et font les lois, oui. E Touria, le gouvernman anonse ki li pou prezant enn bidze avan lezeleksion. E nou ti kapav kone ou, kouma enn sitwayenn, ki ou bann atant de sa bidze la? Ki ou pe atann, ki ou panse gouvernman ti kapav fer dan sa bidze la? Me enn dernie bidze koumsa, mo pena latant ki zot pou konstrir bann drin ki deza pa ti konstrir, si ena enn pake bidze, swa zot pou amelior lezopito, oubien le sistem dedikasion, oubien lasitiasion dan lezekol, oubien tou sa bann institision ki ti marse. Lopital, mo kone ki ti ena boukou dimoun ki ti ena kas pou al laklinik, ti prefere al lopital akoz ti pou gagn enn meyer servis laba, meyer fasilite, meyer medsin, et cetera, et cetera. Sa lepok la, li revolu. Ledikasion gratwit, ledikasion, lezekol piblik, ou avek mwa, nou kone ki nou ti swazir lekol piblik pou nou bann zanfan, pour des raisons ki boukou dimoun inn fer, setadir ke nou ti konvinki ki le sistem de ledikasion piblik avait un très bon niveau. Ni ou, ni mwa, ni dimoun ki ti avek nou, pa'nn regrete sa swa la. Lezekol prive ti bizin lite pou rekrit bann zelev. Me la, mo pe trouve ki enn sel kou, lopital inn vinn enn terin kot personn pa le met lipie, lekol piblik osi. Donk, tou sa bann zafer la, nou pa atann ki enn bidze, dernie bidze, kelke mwa avan lezeleksion, probableman kelke semenn, mo pa kone, ki li pou sanz, li pou al dan le sans la ki mwa, mo anvi ki li ale. Akoz li pena letan la, li tro tar. Sa ki'nn arive, inn arive, lopital inn detrir, lera pe infeste bann dortwar. Nou trouve ki kalite manze pe servi, nou trouve ki medsinn pe done, konbien medsinn pe perdi, pe zete, perime. Tou sa nou kone. Lekol piblik, nou kone ki le taux d'échec. Nou kone osi ki bann la pe kontigne bes le nivo pou ki selman montre ki bann sif la, li pa si mal ke sa. E donk, nou kone a se nivo la, pour qu'il y ait un budget pour réanimer les institutions qu'ils mettent dans le coma, li pa posib akoz le dernie bidze, ena zis kelke mwa, kelke semenn. Donk, sa ki mo bann atant, li pa pou satisfer. Me mo krwar ki tou dimoun kone ki li pou enn politik de la terre brûlée. Savedir ki nou donn maximum kas, maximum fer labous dou, ena ki pe dir li pou enn bidze diabet. Telman pou ena bann labous dou, ki dimoun so diabet pou monte, me mo krwar ki sa, le but de sa bidze la, li pou al dan se sans la. Li pa pou al dan la konstriksion de ce qui a été détruit, parski c'est un peu late in the day. E ou finn koz le sistem de lasante ki inpe a labandon. E eski sa sekour ki minis e bann konseye tre an vi di gouvernman, zot al dan linvestisman de klinik prive, zot al konstrir bann klinik prive, zot pe investi? Eski sa sekour? Mo demann mwa, ena dimoun ki dir ki bann la, setadir bann dimoun ki dan lasante, bann la ki pe konstrir bann klinik, bann la pe les le, kom lexpresion ki ou'nn servi, bann la pe les lezopito a labandon, koumsa dimoun oblize al galope dan zot klinik. Mwa, mo ti pou kontan krwar sa, mo krwar zot pa fer lemem expre sa. Mo krwar sa labandon de lopital la, li enn politik ki gangrenn tou bann institision. Mo pa krwar ki zot asize pou dir, nou bizin detrir lopital, zot detrir limem. Nou bizin detrir lekol, zot pena okenn lintere dan okenn lekol prive, donk kifer zot pe detrir bann lekol? Mo krwar li enn, sa, mo pa krwar ki li enn zes kalkile, mo krwar li plis enn Eski se linkonpetans, Touria? Eski se linkonpetans pir? Inkonpetans total. Pa kapav zere. Pa kapav zere e pa interese pou ekoute. E an plis, ou kone, pour la première fois, nou pe travay avek enn ti group restrin de la popilasion. Kan ou trouve si, dizon, dernie eleksion, alon dir, de sa dimoun ki vote, zis 27 %, koriz mwa si mo fer enn fot, zis 27 % ki vote pou sa gouvernman la, n'est-ce pas? Pa 37 %? 37 % de ceux qui ont voté. Mais de, oui, pardon, mo pa met li bien. 27 % de la population eligible to vote. Sa ki kapav vote. Dakor, si ou pa vote, ou pou dir mwa, sa ki pa vote, zot pena okenn lopinion. Me selman, konbien dimoun ti al vote, pa ti kapav vote, so nom pa ti la? Pe rapel konbien par milie de personn ti al vote. 6000 e plis. 6000 e plis. 6000 e plis. Plis ki 6000. Wi. Alor, sa bann dimoun la, mo pa krwar ki plenie, ki fer boukou tapaz, mo pa krwar zot ti pou vot pou sa gouvernman la. Sinon, zot pa ti pou fer tapaz, zot gouvernman inn vinn o pouvwar. Donk, sete, dapre mwa, sete sible. Donk, si ou trouve, tou bann pos la, li rezerve a zot bann dimoun. Me sa 60, lao 70 % de konpetans, tou sa nou les apar. Tou sa, li pena okenn input dan la gestion du pays. Zot pena okenn lide pou done akoz zot ostracized, res laba, sa bann la, nou, nou travay zis avek nou bann. Tou bann la, 70 %, enn pert de konpetans. Dayer, boukou inn fini kit pei la, mo espere ki ena ki pe ekout nou zordi. Me kouma eski enn pei kapav zere koumsa, zere avek enn ti poignée de gens ki son nou bann? Donk, sa politik la, li bizin arete, bizin get bann dimoun, kelkeswa so kouler politik, kelkeswa sa ki linn fer avan, si li kapav kontribie à la reconstruction, et je pèse mes mots, du pays, bizin invit zot pou vinn kontribie, invit zot pou vini pou servi zot konpetans. C'est le pays qui en sortirait gagnant at the end of the day. Be, nou res dan lekonomi mem, Touria. Eski ladet piblik, kot inn arive an se moman si, nou pe panse, nou pe koumans fiyet mintnan avek le sif de 600 miliar, e eski sa inkiet ou? Sa interpel ou? Evidaman, li bizin inkiet tou, sak Morisien ki konpran enn pe le sans de sa. Me sa ki inkiet mwa plis, se ki sa sif la ki inn donn mwa, ladet piblik, sa zis sa ki ou avek mwa nou kone. Me ena enn det enorm ki pe kasiet dan bann special purpose vehicles. Boukou det. Dapre mwa, la pli gros parti, fer enn special, kouma apel sa? Purpose vehicle? SPV? Wi, wi, SPV, fer li special purpose vehicle, met det ladan la, personn pa gagn drwa poz kestion, zournalis pa gagn drwa poz kestion, manm de Lasanble Nasional pa gagn drwa poz kestion. Apre, li pa mem montre sa dan ou sif kan ou prezant ladet piblik. Ena boukou koumsa. Si ou gete mem sa, le tramway, sa, kot so det la, li pa konte sa. Li pa konte, nou pa ankor koumans peye sa. Donk, li rantre osi dan le special purpose vehicle, nou pa kone konbien, nou pa kone ziska ler, nou pa kone konbien li koute, nou pa kone konbien nou dwa ankor, me sa, li kase, pa pou kone zame. Donk, sa ki devre nou inkiete, se pa selman sa det la ki enorm, me tou bann det ki pe kasiet dan bann special purpose vehicles e ki ziska ler nou pena okenn lide konbien nou zanfan, nou bann zanfan, nou tizanfan, konbien det zot ena lor zot latet avan mem ki zot koumans al lekol. Wi, ou finn ekout kouma mwa yer, petet la PNQ du leader de l'opposition, ki ti axe lor bann asa ki finn fer pandan la Covid, bann asa dirzans, bann emergency procurement, kouma nou dir, e bann kondision dan lekel finn ena li. E tou sa bann asa la finn aprouve par enn High Powered Committee ki ti prezide par personn dot ki le Premier Ministre limem. Me se trouv ki sa High Powered Committee la, pena mem bann notes of meeting, pena mem proseverbal, ni mem minis a prosede. E ki ou lopinion la? Eski li normal ki nou fer bann asa de sa lanpler la, me nou pena okenn trail, nou pena okenn mwayin pou nou kapav kone si pa nou gagn value for money dan sa bann asa la? Eski li normal? Wi, li pa normal ditou. Zame mo trouv sa, zame mo tann parle de sa, ki ena enn komite, ninport ki komite. Ou kone, si ena enn ti komite, dizon nou, nou ena enn komite, nou pou organiz enn dezene pou, dizon, les gens de troisième âge. Me nou pou asize, nou pou fer bann minutes. Li pou ena bann depans, konbien briani mo'nn aste, konbien diri inn rant ladan, konbien po, se pa konbien piman. Li normal, pena okenn instans ki depans kas san ki pou ena pou rann kont. Zis depans kas, apre pena personn pou ki li record sa ki'nn dir kwa, lor kwa nou'nn depans sa, kifer nou swazir sa konpagni la, ki so track record, et cetera, et cetera. Savedir ki, eski pa ti ena enn lintansion deryer de vreman leave no trail? Donk ki, mo dir, donn mwa enn sel rezon ki fer enn komite pou asize, pou depans par miliar, pa milion, pou aste bann vantilater ki pa marse, kas la inn fini ale, hein, as far as I know, enn sou nou pa'nn rekouver. Apre, aste bann medsinn ki overpriced, aste bann zafer ki pa bizin, mo pe rapel bann mask ti kout 10, 20 fwa plis ki sur le marché. Ou'nn aste tou sa, apre pa'nn trouv personn dan sa komite la, pena bann sekreter, pena bann staff, civil service li ranpli avek dimoun, pena personn, pa'nn gagn personn pou pran bann minutes. E kot sa, dan ki pei li existe? Dan ki komite, mo pe dir, ou mem si ou asize pou fer enn sel dezene, pou pran bann minutes ou pou fer bann kou. Me savedir ki vreman, zot inn al enn tipe lwin, epi li'nn refiz reponn sa kestion la. Li'nn koumans koz depi Covid, depi ferm frontier. Kouma dir, Covid la, li vini la zordi la, nou bizin koz sa. Me kestion la, li pa'nn reponn. Alor, si ena sa kiltir la, ki ou fer sa ki ou anvi, ou pa les okenn paper trail, ou pa reponn a bann kestion. Apre ou lir sa, la nouvelle institution, le Financial Crimes Commission, ki, tan ki ou met enn ka laba, pa gagn drwa reponn, pa gagn drwa donn okenn linformasion. Me savedir kwa? Savedir ki nou fer sa ki nou anvi, gete zot ki ou pou fer, fatig ou si ou anvi, nou kontigne sa ki nou ena pou fer. Donk, li vreman dezesperan, se ki ou le ki mo dir, dezesperan. E eski ou gagn linpresion ki an se moman si, nou finn vers dan enn kiltir de lopasite? Eski ou pe trouv enn kiltir de lopasite? Me sa, se lopasite mem, sa exanp la, se la definision mem de lopasite. Akoz li pena, ou pena nanye la pou lir, ou poz enn kestion, pena repons, pa gagn drwa poz kestion, me li lopasite mem, e li aplikab a tou. Si ou get lopital, li parey, ou fer sa ki zot anvi, nou pa kone ki fer ena bann pomdamour pouri, legim la, kisannla ki amene, tou sa, pa gagn drwa fer sa ki zot anvi, lopasite, epi le mank de accountability. E sa, se vreman tre, tre grav. E, Touria, pou le meeting di 1er me, lopozision par lavwa de so lider Navin Ramgoolam finn enons 20 mezir ki li apel, kalifie li mezir far, ki pou gid zot aksion gouvernmantal si zame zot ariv o pouvwar apre le prosenn eleksion. Mo ti kapav kone de ou, ki ou panse de sa bann 20 mezir la? Bon, sa bann mezir la, mo bizin, li donn sa bann headlines la, me nou pa ankor kone kouma li pou aplike. Akoz li dir ki transpor pou gratwi pou tou dimoun, et cetera. Mwa, fransman, transpor gratwi, mo totalman dakor. Akoz ou kone, si dimoun pa realize linportans di transpor gratwi, dimoun kapav vinn pli mobile, dimoun ki, par exanp, reste dan lakanpagn, ki reste enn tipe lwin, li pena boukou kas, li pe risk diab par lake, li kapav pran bis la, li gratwi, al vizit ou fami, al vizit ou bann kamarad, al bouze enn tigit, sa li pou kontribie o feel good factor. E apre, li pa enn mezir, li enn mezir ki pou tous sirtou les classes moyennes, les pauvres. Akoz ou, ou pa pou kit ou loto akoz ou pou ekonomiz 30 roupi, 40 roupi dan bis pou al pran bis, ou pou kontigne pran ou loto. Me dimoun ki dan lebezwin, li pou servi, donk li target dimoun anba de lesel e anmemtan ou target li avek dignite. Ou pa pe dir li, "Tiens, pran kas la, al pran bis," ou pou dir li, "Ou pran bis parey kouma tou dimoun," e dimoun pa pou kone se pa ou ris, se pa ou pov, me servi bis la, al vizit ou bann fami, al fer ou komision dan enn sipermarse, kapav ena zanfan, kat, sink zanfan, pran ou zanfan, al laba, kapav ou gagn sa kas la ki ti pou servi pou pran bis, met li de kote, al laba, pran enn Kentucky, se pa enn fast food pou bann zanfan, li fer enn diferans dan lavi d'une famille. Me sa bann mezir la, li bann fe danons, bizin kone kouma li pou aplike. Kot kas la pou sorti. Mwa, mo ti pe atann ki bann la dir ki, par exanp, saler bann minis mem pou diminie. Pardon, le train de vie de l'État pou diminie. Nou anvi tann sa. Nou anvi tann ki pou fer diferaman. La, si ou pe trouve bann mision al Dubai, vinn Dubai, first class, business class, et cetera. Nou ti anvi ki zot vinn avek bann mezir pou dir nou, enn minis pa pou gagn 250 000 roupi. Li pa posib. Akoz nou, Leta, se train de vie la, nou pa pou kapav afford. Bann la inn fer li, nou, nou pa pou fer li. Nou pa pou vwayaze plis ki tan de mision par an. Nou pa pou, par exanp, gagn entertainment allowance, pey nou lotel, pey nou manze apre donn nou entertainment allowance. Ki entertainment nou pe entertain? Nou pe al enn konferans, nou pou retourne, ki entertainment? Li pou ena enn kont, kouma dan le prive. Mo depans tan, e sa osi bizin gete, mo pa ena, mo al laba, mo al manze sa ki mo abitie manze. Pa dimoun la, mo ti abitie manz diri lanti, laba, toutakou, abalone, lobster, sa ki mo pou al manz laba. Bizin rezonab, epi nou pou ranbours zis sa avek enn plafon. Koumsa, nou pou ekonomiz boukou si nou koup lor train de vie du gouvernement et des gouvernants. Mo ti anvi tann sa, mo pa'nn tann sa. Mo tann bann mezir koumsa, me nou bizin kone kouma zot pou ekonomiz kas pou kapav finans sa bann mezir la. E pou mwa, zot absoliman, absoliman bizin get bien le train de vie de l'État. Akoz li obsen. Si ou trouve kouma bann la pe depanse, li absoliman obsen. Ankor nou pena tou bann detay akoz de la culture de l'opacité, me arivra enn zour ki nou pou kone. Kouma nou ti kone la enn fwa pou enn minis, an enn an, li ti pe depanse, mo krwar, 10 milion zis dan so bann biye davion. Me nou pa kapav, pena okenn pei ki kapav permet li depans otan, zis akoz kas la li pa sorti dan ou pos. Si ou dan sa dimoun la, sa kas la dir li depanse, zot pe, ou kone boukou, zot pran sa allowance la, per diem, zot pran entertainment allowance, zot al squat kot enn kouzin par la, apre zot vini, zot pos ranpli. Obsen, vreman obsen, onte, zot bizin ena kelkenn ki vinn met lord. Kifer, par exanp, ti ena enn exhibition a Dubai, pa'nn ramenn nanye la, mo'nn bien swiv la, dir mwa sa kantite miliar la, bann la pou vinn investi, nanye pa'nn trouve. Ziska sela, inn perdi. Apre, enn minis, inn fer de vwayaz first class pou al vizit sa exhibition la. Fransman, pena okenn captain. Seki zot ti pe apel Dubai Jalsa, se sa? E Touria ki ou pe denonse la, Dubai Jalsa? Ki mo pe denonse, lakel? Ah, Dubai Jalsa, ki nou ti pe apel Dubai Jalsa. Se sa mem sa? Wi. Dubai Jalsa la? Wi. Wi, apre ti minis de finans ti ale, lot minis ti ale, me ki ena pou ale laba? Dimoun pe organiz enn exhibition, ki ena pou fer? Ki ou pou amene laba kan ou al laba ou deboute? Me mo kone kifer dimoun kontan al Dubai, ou kone osi kifer dimoun Sete zis apre Covid sa, hein, zis apre leve Covid sa. Apre bann leve de bann restriksion. Vwala, apre tou bann kontra la ti fini done ki nou ti koze la. Me tou dimoun kone. Me tou sa bann zafer la, li bizin arete. Me zot bizin dir nou aster la, ki zafer pou arete, ki kalite, ki saler bann minis pou ena, pou ki nou kone. Pa kapav zis dir nou pou ena transpor gratwi, dakor, mersi, me kouma pou finanse, pa koup isi, nou kone kan to bizin koupe. E Touria, enn dernie kestion, mo kone ou plizoumwin mintnan enn soz tre prolifik, ou ekrir boukou. E selon tou bann informasion, aparaman ou pe prepar enn trwaziem boukin, e ou ti kapav donn nou enn apersi de seki pou vini, san ou revel nou tro boukou. Mo kone ou pou gard sa pou enn sirpriz. Eski ou konfirme ki ou ena enn soz ki dan pipeline? Mo pe travay lor enn zafer, me li ankor lwin, e se format pa ankor pran enn form, donk, en temps et lieu. Dakor. Mo aprann sa avek gouvernman, en temps et lieu. Temps et lieu. Dakor, e Touria, donk, nou pou met fin a nou emision. Mo pou dir ou enn gran mersi pou finn aksepte nou invitasion, pou vinn zisteman ekler nou bann oditer de bann vi, de bann opinion ki ou ena. E nou remersie ou boukou ankor enn fwa pou prezans e mo swet ou enn bonn sware. Merci beaucoup, Harris. Merci aux auditeurs et bonne soirée aux auditeurs également. Merci beaucoup. Au revoir. Au revoir.